Sai jojo nang liluang di dalam nagok dosa. Sai mahe nang rohaki mangado pisudena. Gemi tinggal padukunon doho miso halasano degama suku dalam upasana dalam Alhamdulillah ang dinuli alhamdulillah irajani pasau ni asuhuto saat dison pinggan nahot
hotma itu masa-masa di debata jaromuna kala hotma akadalami asadam roha di hamu nama siho parkue seribu asimatu itu rohani Tuhan saya torok lari amu maka ali namamu doh ini sitio suara tanya nani kudewata tujuh nama itu akan pasamotan dihamu salut Tuhan betul. doh napuran mau ya napuran dia tanya nani itu kudewata jika mengalahkan tahu akanaju tahu akan agar jauh akan nabati doh di suara tanya nani dewata saya tuh kamu akan nabu sebagai guru di masuk amang pasal nama ada buatan dari dua nama tak kasih nama berubah tak kasan dua kolak yang tak kasih rohani tinggal parkue ribu rindu situ suara doh melakukan mau diade doh isu asa saudara dua-dua dia mengalahkan dia makna dia mahatana dia managiyokna si dekeo di simanani si pahusa-husa roha jala natakas si tanya kono tuntakas mamu amang persaudara marbo Saya sono inna tua takas berubah takasan mau jakol luatan takas raja di hari nabi raja di padukun madukun tumakasan mahami pona di asuton marbo raja nabi dia rinau saltu namalos 20 rata siatanan ina dua-dua nabi ima opusau boru manulang doho topusau dohi marga gunte asa tuntakas raja dan ditangyakom di bagasan kulota hopar main tupat sorma duau di dua nabi asa takas tangyakkom raja nabi tuak kati kina naik dulu mobil bagi pinopar di dua nabi anggia dabot biaka hasareori dalam takas kita betu hata diangka habisulo doho angka si kajam yuri tu dikirain roh jalani bagas sereriokma naik patu bakta adat parbulaso doho sau nina dua-duai opu sau oru doho opu sau dori tu hidakan nama tu raja bius tu baru pada datang suang lima tu orang di hula-hula seluruhnya asa nabok na niluluan jutang na dinalahan tu takasma kangyakon raja ni hadoy nabi raja badukun tu madukun perajai kay mahatana kay mabuana raja ni bukit malos bermuka tangan amat anak dua-dua opu saudui takas di bawah kamu di gagasan sedario naik patalo tamaga pada dia pas dengan terlalu anak yang bermobil Tuhan Inopar ni na dua-dua opu saudara asal apa pun. Dan di panido rohani na dua-dua arta putih. Di panido rohana tuhita lumuri Tuhan. Di ujung ni parmulbonna sadaro hatta. Asal
biasa itu hak kalau kita atasnya kita anu matanya siap terus. Oh, orang di kamu, namun part inodoa. Tanya nani di rata. Disuruh atau tidak tahu apa disuruh. Mau kurang dia musa dari doa. Ikut kamu akan yang berkurang atau tepat atau nari mentai di bukuran. Kalau ini si hak nasada hidup dalam buku. Mana ini si hak nasatani hidup dalam bukan pasu. Ikut kamu asa kalau kita di pasu-pasu. Lumur di kamu kenapa ni na dua-dua. Iya, betul. Di kamu selalu orang yang suhu terdok sama rokok. Tanyanan itu dia kata, ya tanah ini ibu-ibu labur, ya tanah masih kolej, kalau tak habis syukur, ya kan nomor satu nak satu labur. Iya, betul. Di kamu selalu orang yang suhu terdok, mau kalau mama dulu labur. Yang tanah bangunan tentang dalam di pengadilan tanya nani jabatan saya dibantu dua maka sebab di Turkina program negara program satu dua molo tu anu di Yohana neng perhubes kita makawan di negara tahun saya dibantu dua maka akan dibuana jumpa Malaysia dari Rakhine molo nama dulu saya didapat dua maka asal aku hukum main di seluruh dunia. Di aku selalu nabi nopan episode dulu episode dua. Tentunya dia mau mengalahkan. Saya di sini aku jumpa ada yang kapal saudara. Cuma dulu. Naum 10 pintu hingga cuma di 10-an. Tujuan dari saya tunggu dari kamu anak gadis. Kau tak kas nabui bangga dua-dua. Malu sah disuruh sah matu yang ditigas nungan takas sah usukukan leleng mah kita bangun sah matu pangkadian cara sah matu pakurasan makanya kita hukum betul atau jadi alat akas dan syukur aja baru saya bilang akas kita buat jadi masih diingat dari partido ingat kita mau nah dari situ 40.000 di suara Malaysia ke pisau hari besok saya diberi rumah anak pondok iman akan syukur dan bersyukur mau berdoa iman dan iman upu saud mana do upu saud mana mungkin masih saya juga saya lau kalau teman yang tidak dimana bagian dari iman kusini mau tidak beriman juga tu mengangkat besar negara tinggi hari yang angin di nama yang mengawal apa negara saya angin betul berarti yang apakah suara itu ini dari dokter saya Sosoni, Supati, Mandiri, Nama Lapis, Berlapis Maksudnya Mahalamu, Berlapis Maksudnya yang mungkin atau boleh. Iman dan tidak ini sini mana IQ, yang betul. Kemudian kita bagian kita tahu, tujuan pakai lakukan, angsa dia kita dibangun tujuan yang akan dibangun yang akan yang kenapa kami sedang diberi rumah matanya mah suara dari itu orang Tuhan yang
keluarga. No soal kau dobe, ya tutup binyanak, ya tutup binbor. Kami bertemu matanya yang bertujuan kepada kepadai. Jika berbicara atau binyanak, atau berbicara atau binbor. Yang kahamulah sejujuan. Totong mai tapi itu dia berhati-hati, tapi totong akan diroha. Asal dia pilih tadi untuk sadari. Yang sadariana, dokter hamuna, dia dapat tahu fasilitas tadi hamuna. Dalam pengirwan nami, hamuna harus dinami. Alai pangrato do hamuna. Asal dia tu sadariana hamuna totong ikut tamu. Aka hami, mang dokter hamuna. Tinggal di bola pasok itu. Jadi di hamuna. Kami tetap bertanya ke Tuhan. Asa piruka dengan pidita di dokter. Bisa luhuna dia akan disangka di hamuna. Asa bawa pasok kamu. Tuhan sebola pasok itu. Ima tunganan mana kita tempat mula di paratuan. Asa pada itu baru nami. Asa sinuam masih berjuang. Bapak masuk tidak boleh. Orang mahu tinggal di hutan, sama ibadah tinggal di barat kota. Atau pada hari ini, asal tiada boleh diarah, saya boleh dibuat. Siwanan nama bertanya, saya pun timur, sudah terbuka. Pada hari ini, asal satu, sama boleh. Wajib aku bawa untuk susah. Sabol mamang so, Sabol Maharaja sabol mamang so, Sabol Maharaja sabol mamang so. Sabol Maharaja Musik.
duduk nak. Duduk nak. Dialog ada dialog. Dialog ada. Denang dison opusaut lubabatu do opusaut boru manulang sonoma opusaut marga munte do opusaut boru manulang sonoma cara di takamanginang perjolo marede manor siar bukede nomor 266 ayat sada dungi majah riwayat hidup manon sian nasuhuton namangi huk muse marede sian bukede nomor 270 ayat sada lasmangi ma madohata perjolo ma sia dongat tubuh madohata perjolo ma sia dongat tubuh baru raja paradatan dohot boru paradatan las urutma madohata perpudi sian hula-hula dos marohani perduba batu do marga simanulang las urut marede tamu sian bukede nomor 220 ayat sada mangapu ma hasuhuton duksipul mangapu hasuhuton masuk ma tuat cara uria Semua gijang do pardalatai. Dari haluhuton ho tulus mai di sini. Anggo dison uba-uba do sude so sadia nature di tanoon. Opusaut munte dohot opusaut buru manula mau liate matotong di pasahat rohanami itu hatta nasya totong mangaleon hahi pasor di perdagingo dihita salahutna nang dohot patikian nauli di bagasan sadarion jala totong do pasahaton nami hamulatian nami tusa luhut amang raja dohot soripada hula-hula ale-ale nami narade mangale roha dohot patikian di bagasan sadarion yang go taringot tujuh ngolu di damang dohot dainamon naung jumolo marujumon songonomma ia damang nami opusaut munte naung jumolo marujung ngolu on margoar aston munte tubuh di matiti tanggal 25 Desember tahun 1977 dainang nawa dubuhon aman namion boru rajai marga lupa raja sian huta patcur batu boru lupa batu ia dainang namion opusaut boru manulang naung jumolo marujung ngoluon markoar serti manulang tubuh madisi buluan tanggal 31 Desember tahun 1942 dainang namanubuhon ina namion boru nirajai marga Banjar Nahor sian huta sikit onak gajah marhaso hotang ma damang nang dainangon opusaut munte dohot opusaut boru manulang di tahun 1910 di Matiti di basa-basao debatado di nasida 5 dakdanak ima opat bawa sadama boru na perjolo anak siapkangan namar koar opupian munte manang Nelson munte mangalap boru ni rajai marga purba sias samosir jala di basa-basa hotu hatta dinasida opat anak 2 boru sipai 2 namar goar aman yarip munte bangun munte sarjana ilmu politik mangalap boru nirajai marga si manulang sia-sia buluan di basa-basa hotu hatta dinasida tulu anak sada boru patuluhon anak sipai tolu namar goar aman irut munte manang parulian munte
mangalap boru ni rajai marga lupat turuan siang bahal batu di basa-basa hotu hatta di nasida dua anak sada boru paupat ton anak si paupat namar guarhon amani Daniel munte manang sisari dua munte mangalap boru ni rajai marga siagian sia sidalu-dalu di basa-basa hotu hatta di nasida dua anak sada boru palimahon boru ni damangon namar goar opung ni si Teo Borumunte manang Lisbeth Borumunte marhamulian tuanak ni amang guru nami marga silitonga di Binje jala di basa-basa tuhat tadi nasida dua boru molo pahopun ni damang day nangon tubuh ni siakangan nunga marhasohotan napar jolo namar guarhon ama pian munte manang sisaut munte mangalak boru ni rajai marga manurung sia-siatar di basa-basa hotu hatta di nasida sada anak dua boru napa dua hon namar goar amani gebi munte mangalap boru ni rajai marga si manulang sia si buluhan di basa-basa hotu hatta di nasida sada anak dua boru napa tuluhan namar goar amani paimahon mangalap boru ni rajai marga harianja siap kerinci dangadong lope panggabiat di nasida pahopu bori damang marhanguliat tuanak ni amang guru nami marga lubang daol sianukui di basa-basa hotu hatta di nasida dua anak sada boru molo pahopu siap boru ni damang dohot day nangon nunga marhasohotat be napar jolo nai Teo boru silitonga marhamuliat tuanak nyamang guru nami marga purba seselayang di basa-basa hotu hatta di nasida tolu bawah napa dua hon nai Rafael boru silitonga marhamuliat tuanak nyamang guru nami marga pasaribu sia si Bolga di basa-basa tuhat tadi nasida dua bawah jadi pinopper di damang dohot day nangon sude songonom ma anak dohot parumain walu halak boru dohot hela dua halak pahopus yang anak sude na pungu 10 pala pahopus yang boru sude 4 halak nini sia halak nono 5 halak pungu ma pinopper ni damang dohot day nangon satro di sadarion 44 halak ma saluhutna amang raja inang sori pada urajumi hamido nama sai mauwas dope hami dia karagam ni pasu-pasu laos ima hupang ido hami tuhamu saluhutna asa anggiat di pudian ni amang dohot day nang namyon di pasahat tuhat ta Jehovah tuhami akka silas ni roha ala hami akka pinopper ni damang day nangod di tama parserahat do jala anggiat tu gabena na niula ni tangan nami tutabana pangkat na di pemerintahan nang asa tubuan anak naso tubuan anak tubuan boru naso tubuan boru dapat rokap naso dapat rokap nang dapat dihami akka sada ni roha pinopar ni na tua namyon molo tu ngadong akka hahurangat di bahid damang do day nangon didikki di ngoluna mangido mahami siap pinoparna asa tasalpuhon sungai sude siap bagas rawat tabe asa tulus nasida manobot tuhani jala molo adong utang akan singiri na tuto namyon ditikki ngoluna rarido hami pinoparna mangadupi damang dohot dayna songonima jujur ni ngolu ni damang dohot daynangon o pusaut munte dohot pusaut boru manulang mau liate ma di tuhat ta Jehovah mau liate ma di hita sasude Tuhan Yesus ma mangaramoti hita salhutna horas pasahat masudena nani hosohon mi tude bata Jehovah pardenggan basai Nassau.
mama nami ina nami perjulu mau lihat mari di bata mau lihat manang di kita sial asini rohana boleh kita bertemu di sosudi kamu nomor doa dalam berdoa tubuh doa raja suang soni nang hula-hula na turut mahami amangin ang turut berduka cita toho di persirangon di daging do na nihaulongan totu pocah porat do sitaunon alai song kita nambang ulu ikon ada buat do rahmatian jadi song lima dia muaman ami ina nami selalu na poparan ni damang do denangon agia di budian ni damang do denangon jupak kamu nak kana di luar muna di riwayat hidup ni denangon nak kining nunga saurma tua jala nunga be sahat tu namar ni marnono sada lasni roha namon jada sada cita-cita ni nama ulu ma ikos songonon sahat tu namar ni marnono sehingga Nasa rumah tua ima dina maralaman na borunami abang borunami menubuk dari on kami sian raja paradata raja bius tu berduka cita ro di perpuding ni amat tahun siang dia matuata na mga puliro keluarga na tinggal ni aka na 2 tahun so ni dok na tua api jadi pinasa api jadi palian na jenggar jadi pinasa tumbuh ape tua ni si tua ni bai anggo di ilok parna tumbuh habu koana iba siala persirangan di badan ni molo sadana tua merujung holu so ni dok na tua di jauh dulu anggo di hajol moron manairing somong hilaw nila. Ali ang kuda tua di pudian do ang ko hilarengon. Somong dia hilaw nila. Yang ko na tua taon dorohonon lumay doro tikina subir mabulus sama tiarod dok. Mga songnijo paddaluan na. Jadi subir na tapasama tutuatay at dia tuata na mga buli do mga lian kapasipasuna dia muna ulo binaring do siya katuaon wala ni do dia tuaon marlidi marnono marumur 80 sa 70 tahun ina ma ngarapo pon sube mulo sa 70 tahun hanggang luton nama jadi ulo pinikira do tutulungan Kiaro pe binereng song non nungai song di 2 tahun odo pe dos rohani amat tahun do ina tahun lao tunapung ni tuatai yang dia ma dia di jalo tuatai mana di tangga siamun nai asal dia di mana pasido dia ka rajaul na nanang rosugut jadi dua kamu ngain amat tahun do ina tahun memang saya taruh pakira tu bona pasok ito bono song kami ngain si raja paradatan madok tua muna siang ge ma kita pedua tapat pasuna tua muna alana dia lu jauh kamu maupun bona pasok ito sangat dijunggu marpinopar maropak puluh 44 talak uwa teruk be pinopar ni amat teruk inaton margini marnono jadi tanyang nami tujulonon saya tubuhan anak mana sutubuhan anak tubuh poru na sutubuh poru di nama sikola di tabetu atak kapas-pasuna di nama ngaduli rokak di makira senadau bejul senador masih rokak ni kabina asimarotot tuatai saya diterbaik kapas-pasuna dia muna walaupun orang menghidup saya nungan kami si raja paradatan saya sikok mah di pasuk kuat kapas-pasuna dia muna
Dang pura genjang bedon nami son tutur nami aduh haduka tangkoi lulu pu tali pas atau butali hormo. Tu penggen nama usar mo tua jana lu apa tu popu. Atau kata tepat. Dong kami hula-hula muna Siadus miruhan nami dohok marga semanulang nama bekataon marga lubat bedu. Lunga hobi hidup tayo nak kening songot dia riwayat ni lain nami dohok diwoto nami molo ni bilang-bilangan di bagasar roha dang adong kope tutu jolma nasi songonon rap nasida manafot to Tuhan. Sada si habal kahonot tadi lumuy ma dihamu pinoper ni lain nami molo huberakay makining sa jujur mului nung alas roha mabigi ane manang namo hape saya pernah hurang do pasok-pasok dihamu na sa luho na paparan nila nami do iwato nami ala somani mafartikian ni akabere ala hamu di perserahan ami di bona pasugito nga masih tu sa bahita si jala sila lurau komunikasi do lai sini bereku sinil sonon somot dia kebutuhan mananang silohonota di perserahan terus do di bawa berekon dadang nalu pahala hamu mertulang tetap do iar gairu amin alai ingai fangatur di Tuhan di perporan nilai do ibaton namion di pudian netto sudi na sinakafan di roham pasahaton na mata di bawah itu tong-tong kamu iya na sa tuwa anak metong iya na sa tuwa boru mak namar sekolah berbisi dua tak na mek ibu magurang na mga luluya ka pakarjo dohok roka di patong na mata di batame kita bay di hamuna molo adong di hamuna kana hurang aka pasu-pasunay kita bay aka pangka di hamu di patong aka pakarjo na tama naso merlot dosa ima tangyang nami to mat di bata di perborhat ni lain nami dohok iwoto nami molo wilalahami do norok toro jala omma pangkuaran di opungin siya tumuni kapuluelu keleng na omba buhabedu pinopper ni enak korna jadi molo pangkuaran opung nami do leon sanga do ido opu Aston jadi hamuna kaberekku pos maro hamuna di tengang nami jalumuna di budian nilai nami do iwotangan ima siru mamuna dagang nahu majalo sahaponom maname itu tonga-tonga mona jepe gejang hataki pagajak kamu itu roha muna jadi pulak masoman hatan itu tua asa durhaduk ka batangkoy hati lobod rumati tangko mado borbo di habuna saluh na paparana tu pepeng na mahum sorma tua batu-batu di pauku sir-sir marnono asa gejang men di sumur gejang mai di borok dioi di sumur saluhut na mahong pinopar na borok si gejang jala si torok pinopar saat di suluma saat mati do butuh bagian liling mahida saluhut na bangun saluh mahida gabian sama ni mahada sa kulaula mahorohaku di debata bonong maarsak muturu hanada magomos haporseon muunang hobobos Oh
doar nito di berbadia amin ahu do hayo do tangoluan ninda Tuhan Yesus na mangulu do ganu na persia diau atik pe mate ibana jaladang mate be ibana ro di saliling leling amin matang yang mahida ale Tuhan di bata manami na di bagi jam nunga direko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala jusa nami jala di panguluhu do ibana asa rapota karitigoran do tangula kami asi maroham di hami saya jari jalabu lima hami asa unang mardili hami ala nong di juho do anamiom patugo mafusiam nami jala pebengit marohan nami makirim di hangula subur asa unang mengadungi hami somon naso tumadaho naso marpakirimoni saita iti marohan nami tuho ay horo si pangapon jala horo aposan nami namarsiga tutuhoro kami sa rodi asusuda bual nami amen tungo di dikyon ima siang pesalmen di bidus sa soplonong ayat saplima o mayo kisi argado di rohan di Jehovah amamate nyaka nanasiana ima sani terpuking na parjolo do hono kwa kamanginan daku boto manang marasik kita alaina pasti molodong katanya tutu naking odo be huwering ina au nga tudu hel huwering masuk itu yang bersamaan keluarga bapak anak pernah saya lihat ya ada masa somono di tanah jauh alaina dene tulang nama buan margareta mati lusa baru neng dikubur inatai ditromoti ngamatay ya huwering bahkan saya dia pe adong musim oma nakatulong neng dulu kakamanginan ikon hingot do hita ternyata hidup ada yang punya unang marge di mulo purok salaya kamanginan molo tabangidu gajah umur tatua hade adik tungdo mangulu hita neng maburai jolma adik tunggo itu unang mekelitan record do hita perenungan di minggu natari terbuat do ujung tahun pahuyaon soni magudang ni namoti ala pasti molomoti go hita musim ama tahun ina tahun na perjulu ale mololau hita musim tadiku keluarga tasi solta ingo ma marujung go portibyo molo tonggo sama na horokon naking adong na punasa ningolun atong akamanginang tarumobi di hamu keluarga nang koparan ni amataroy atong molo maus do hamu di pasun de bata ingo tamu mang asa de bata mangapeho molo muna jala bangido mang kanarikot itu kan ingo tamu mati spidu bangido saya nargeono nado tuk-tukim saya ini kapano atong mangaluni beta matabo ima akamanginang jadi hamatian sumosel ujung dia kasih tahu ni joma ala buah amanginang uruk matuamu ide hamu manon manangbui ide hamu di handphone manangbui ide hamu na di buku 500 bumi di portibio patangisa duhabe anggo kasih anon masuk go also dang aruk sepida merujung hosona dang muli anakon na hosoan dang muli burung na hosoan dang mamorai be na hosoan na mamorai be hosoan na dungi akamangena molo marujung go salutna opar ala parmoding di jomai jale jadi kupertibion yang tamu mana berdua pangapulion itu sendiri keluarga termasuk keluarga alabwa di lehon hatan di batalo pangapulion tueni makamangin ng adong hapor siyaon aroka kristianon anggotong bohita so manajulu ya kinao jup panggungulu di jolma nina langge lumut mati busuk dangaro pakirimu halak na parsia di Kristus Yesus do
nama tukirimu. Nina hida na king, nina nama dokata, di bawah mamang do inangon tu siamun. Jalahamu mesti itu dia. Itu pertanyaan. Atik tungdong dan masuk itu tu siamun. Atok sonari mah bicara ngolu hita tapator yang ulut. Amin, matangnya kita. Luasau asalau tu Yesusku tu nadau. Bataku asa di lambung naau, asa di lambung naau. Ay malumon rohaku, madapoton de bataku, asa di lambung naau, asa di lambung. Ditutup mabantang, mare dehita nomor 1. Ditutup mabantang. Yesus anak nai.
sian ulaoni Nani ulamu di hajol maun jalan amangi hotu surgo. nani ulamu diajol maun jalan amangi hotu surgo. Ale serti bor si manulang siatano ro permulaan naging mumulak may kebetano alay Tuhan debata naman ang paho dohot Tuhan Yesus Kristus na balo ako dohot tod di na balo so siya dosa tod di perbadian na majuho Tuhan uluan na soro sudah ima na maramo di orbu ni baken paimaro ari parpudi amin. Ale aston munte siatano ro permulaan naging mumulak may kebetano alay Tuhan debata naman ang paho do Tuhan Yesus Kristus na paluako siya dosa do tod di perbadia na majuhoto ang uluan na surasuda ima na mangaramoti orbu ni bakem paimaro ari parpudi amen pinasama keluarga madabetano Sipaida andona porseai dusanat belakana tuasonangani Martuero akanamate marhiti tituani olat nion olon ninna todi asa maradia nasida siya nakaulonna ay namangiut ko nasida do aka nanula nasida amen martangi ang mahita ale Tuhan debata manami na di banagijam puro debata na punahami ro disuding ulo nami selehom mahiras ni roha di hami asa maklas ni rohami paimaho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami satu tanganmu matoli nami daging nami asa unang dilu hami di ujungnya jal nami seleo matodimi manugununggu hami asa diramoti hami molo hubulu sami rula linggo manihamateni asi maroham seba masuk mami subut tuha sonangan nasu denggani amen rak mahita mangidu di bagasat tangiang ale amanami Asing nirohan nito ta Yesus Kristus totolong nirohan dewata ama dor parsauran nito di barbadia na madongan ni hamu salutna amen matuju marbungaran hata di dewata tujuan erion jalan di bangku silutur kamu jadi sekecap umur kamu aman hebat kita di mobil nana arong pulau di zon muluk sanonan nong rapat ding mahita tu halaman nang di berada di hami ima di gedung Laos
lain nami dok ibu nami ima nama buan nama lundu nani huti ni akan tulang muna di bagas atikyor akamang boru molo pesesadia nakini ngata huti ni akan tulangmu salung nahami orang di hula-hula dan nama toy sami molo petu somoni huti ni akan tulang minor las marohan ibadah muna las marohan itu muna atau orang lima asa firman napoki bau pasaloma firman doktor di muna salunga pakai lengan nami julu akadalan di pangamuan so lima hata sah di parbebir dia muna pakal nomor lundu dia muna akala amang corona pelasoto muna asa sama nirone tuan turun nami asa firman napoki bau pasaloma firman tak dinamis salunga jauh-jauh dari dia kabar sama sini berjalan nami dari Sian Opusau Dori Dokter Rumah. Oke. Sabe ngani partulakona manea marga simarulang sian sibulia. Saya Borunami baru Opusau Dori. Doro saya nama Borunami Opusau Dori marga Mukti. Dohot Dr. Ribi PKU Sali berjalan Tole buat kamu wah oke padahal kamu oke Parengkan dia nama dia Parengkan di jalan siapa nih Pak? Sama Apa dulu Pak? Ya. Baju lagu Oke baik di samping Malion pengetua nih di samping Di siapa nih Pak? Di siapa? Rumah. Oh, ini kerja di siapa ada? Apa lagi? Iya, di siapa? Oke. Sahat. Di siapa kami jom bermain. Lama sahat tuh, ulus. Nakajak. Si seorang rabu Tuhan Muna. Ima. Mahide. Nomor 2. Nagara semula ima yang bisa melo lapor kami. Jadi sampai minum air jomjo. Orang bisa mulia kamera. Urus dan ekspasator kami Tuhan Muna. Las marohamuna. Gajah pamari nagara bagi pari rahoras dia muna saluna.
Gerenamu Sorry Majo Siron Nabi Dia Puna Angkatulah Asmarul Wadarosa Tamasah Rapor Kipung Atau Koron Nama Lasawan itu digunakan Pancalo Siapkan dulu Segera pakai nasional dia menawarkan dengan Nabi Atau Koron Nama Adol khas, adol hisi, adol sekolah-kolah Horas-horas mana menurut Indonesia Sahabat Bapak Duma, jalan Duma kasar banget sama orang masa sebelumnya doa ka leku mohon kesomo dia kalai doa itu urus nagori amat pahami di bagasat tikyo siya kami akan tulang muna dan nama tulisan jawab seorang boleh urusor bangun si bayar bangun si kau dia muna siya kia emak terpepena musari batua bangun urusor sehari masih orang kami dia mah atau orang kami mah seorang kata tidak jauh ada orang belakang belum minum putar di pasar di bukal dulu rokok PP kamu tersari batua bangun urusor jalan sahur kamar ini sahur kamar jadi yang tersebut di Tonto itu memang mau dibiuskan berarti dia habis sudah nak tujuh untuk membayar kebusuhan tadi ada jadi hanya nak keturunan di bagas semula noai soal napasahat atau soal ulus pagabi itu hakuna unang nilai di losobet kamuna ada pasukan macam hakuna asal dia soal tangian ni sadarion ini buhari aku nakkan sedarion tangian ni asal dapat apa supasi lo bukan dipas-dipas tuanan tuh bopor dulu minyak kena masih sekolah itu tangian di baca alani upasata kita jauh nak tangian sedibatan bagi dia uloso molo dengan dia kau ikut tamu mah mana pinasa itu blok berbeda mana pinasa itu blok siman molo jasnya itu masak sampuna hidup nama dua semua tekas ise nama musad Tuhan nama Toras saya dapat apa sudo ise nama sangat pernah Toras diingat pati-pati mau dapat apa sudo makini mah di masangat pamudo lek kudo ibotok tunaina kate alani do nami berarti gulosor antia masuk torok di rampun gulosor pilon perpuna tujuan pasal dia kata AMP merulu-mulu kepada itu dinamik kehudah-hudah puna seluruhnya dinamik kepasat kepada kadadikan asal orang lain masuk dari tujuan atau lalu kalau tanpa dilomong dari masa mahimkan normo di dunia tidak ingat nasar berarti itu orang nami nak saya berdua apa tuh tuanku sangat lama di sangat lama nono mulut cuma iya lanjut mamang buru baik orang Topan mak, orang sila mau orang tuh puni ini kalau kan, kalau pun orang kan, ate, sila orang nami ingat tahu pat palima ini, berusaha mana tahu ras, asal dapat apa supas kamu, dapat leku cekangan, ate, ina amang muna, ina bapak muna, ina bapak kurang muna, sawat dia pe, ate, marminta menunggu kamu, jalan kamu dong kapal berpion. Siap kangen, amar pun dioleh, upah dia pusat, pian, mana si pian itu, ya udahlah, inilah ulus ini, tadi serpana ini, ya sebenarnya harganya tak seberapa ini, tapi nilainya loh, nggak kebatas ini nilainya, kalau kalian itu dihayati, ya, inilah semoga kalian baca kubur, murah rezeki, udah silakan, baik. Ya, kira-kira untuk dilakukan. Lanjut makan anak untuk masa depan supaya diingat ini orang masuk ke dunia bahwa yang lahiran adalah Maditi Kecamatan Dosangkul, Kabupaten Ubah Kesundutan. Ada, ingat kamu ada kayak kamanda Jope, Maditi Ulusol, Asiman Wadilwata. Macam kau membayar pertolongan guna saluna kadaunya kadang-kadang nahu pasar kami saluna raja jumlah mardonga maulane. Oke,
Masukkan. Satu. Dua, semangat. Mulai hari dua. Ya.